Hello viewers khan, moi khan aji yate Ground Zero te ahi kena ase. Moi khan yate Rusoma jala busti la rasta phane Navodaya area te ahi kena ase. Apni khan sob pra kisim kisim news khan te huni na thakibo ki ekta manu 35 years old Ajay koi kena ekta juntu itu farmhouse te ahi kena tai yate tai la family lot buhi kena itu guru khan, itu khan farm life itu khan pra sai kena thakia la ekta manu tai ke bunduk pa morai dia laga sathi ekta pra itu la opor te moi khan yate olop details khan lobole ahina ase. Ahibi, moikhan pra apni khan ke olop detail pra aro janai dibo ki moi laga yate left side te di hoishe koile itu victim la ghor toh ase. Itu victim laga tai ke morai dia manu tu bi itu la tai khan neighbor hi ase bishi. Yate olop few steps jaishe koile niche te itu culprit laga ghor toh ase. Aro tai toh Sema manu ase koina jankari paishe. Tai toh Sema manu ase hoile bi Angami manu khan pra tai ke nijor la bacha nishina loi kena rakhi thaka la ekta ase koina itu la jankari pai kena ase. Itya nimite aro moi khan pra details te sai kena jaishe koile family members of the victim pra koa toh hoishe koile tai khan duijon hi nohoi hoile bi tai khan tinjon buhi thakishe koishe. To tate thakishe koile victim toh aro culprit toh aro ekta accomplice thakishe koishe. Itya karne tahan tinjon sathi khan kotha kisa la hisab te tahan tinjon toh rati te din pra lui kena tai khan eni kam khan kuri kena modu khan olop khai kena tai khan buhi thakishe koishe. Aro sam te bi aro tai khan itu modu khai kena kisa khan mari kena buhi thaki kena maiki wa bhat sat khan khilai di kena bacha khan ke bi tai khan room te jai kena gumai jaishe koishe. To morning te hi itu victim toh tai la lash toh bahar te paishe koina jani paishe. To ahibi, itu incident toh kote hoishe itu la opor te olop dikhai dibo apni khan ke. To viewers khan, itu ase itu incident hua la toh apni khan pra yate dikhibo para toh yate cow dung hali di kena ase. Tai khan pra itu cow dung toh khun khan scatter kuri kena thaka la jaga toh ase koina jani paishe. Aro victim toh yate tai la lash toh yate giri na thakishe koishe. Aro tai la maiki wa tai la body discover kuri kena tani kena ghor bitor te itu phane tak lui jaishe koina jani paishe. To koa nishina toh itu victim la ghor toh ase aro itu neighboring khan toh hoishe koile itu culprit khan la ghor toh ase koina jani paishe. Ahibi, itu la opor te bi victim khan la khandan khan lot olop details sai lobo. To viewers khan, itya koa nishina toh eman mon dukh kotha ase, hoile bi moikhan pra aro olop detail kuri kena yate deceased laga maiki, tai la wife lot olop huda hudi kuribo. To buini, apuni yate age te koa nishina toh apuni la mota morning te apuni phujor te uthi kena time te yate tai muri kena thakishe ena koishe na. Hoi. Itu la opor te olop detail kuri dibi na. Koi dibo na. Morning te moikhan ekelogte bhat khaise sam te na, moi la mota moi duijon ekta plate te bhat khaise. To khai kena, itu niche la uncle khan na, mota khan, tai la sathi khan, ahibi Ajay, modu khabo koise. Moi la mota la naam toh Ajay ase na. Ekelogte modu khabo koina ja toh moi bi ghumai jaise. Moi bi najane. Bunduk marise ki marise moi itu ekko najane na. Morning te uthi kena sa toh moi bahar te jabo koina sa toh mota toh itu line te ghumai thakise. To moi toh itu marise koina bi moi najane. Acha. Mane behos hoina thakise na. Itu pra uthibi, uthibi koa toh mota toh uthia nai. To moi bi ekla ase, yate manu kun bi nai. To ena koina mota ke tani tani kena bahar te, bitor te gusai dise. Acha. To gusai kena moi, oh, to uncle ke jai na matise. Acha, itu uncle koa toh apuni pra, itu toh kun? Malik ase na, apuni khan la farm laga malik ase na, kun ase? Nai, nai, moikhan la farm la nohoi, takhan alag DC laga na, ki la kam kuri koi takhan na. Acha. To moi tai ke matise, "Uncle, ahibi na, ekbar hospital hoile bi loi jabo mota ke," koina ja to. Acha. Uncle to koise, "Boini, tai to nabachi, murise," ena koise. Moi la phone bi nai, phelai dise takhan na. Piche te he manu bishi ahi kena takhan moi la phone te call kura para, "Oh, uncle khan bohi ase na?" Tate bona para moi la phone paise. Acha. Aro moi la poisa khan sob loi na jai dise. Acha. To itu tai khan sam te buhi thakishe koa to tai khan kiman jun nishina buhi thakishe apuni la mota logot? Tinjon ase. Moi la mota, aro itu chokra, aro moi la uncle ekjon na. Acha. Itu Nepali takhan tinjon ase. Acha. Te takhan moi la mota ke ekjon para marise na. Utu to thakibo lage to. Oi. Kete na, report tai dibole tai thakibo lage. Tai bi nai to. Oh, tai bi polai jai kena thakishe. Tai polaise na, tai ke bi bunduk marna moraise, itu najane de. Tai ke bi mara nishina lagi ase moikhan. Ekjon wala toh, Nepali wala toh. Hoi, hoi. Tai ke itu Nepali manu kina, utu manu para mari kina, moi la mota dikhi kina, tai ke he moi la mota para koi dibo kina, moi la mota ke marise na ki, itu bi doubt ase moi na. Moi khan la doubt tu moi dikha bi nai, jana bi nai na. Bhabana. Moi khan la bhabana te itu koa la. Itu uncle tu tate bi jabo na pare, yate bi nai tai. To uncle ke bi mari kina jungle te rakha nisna lagi ase moi. Odo uncle to aji tak apni khan la osor aha nai? Aha nai, aha nai. Aro tai ke puchtash kura khan la bi kun bi nai? Police khan aha din te bi tai nai. Aro utu moi la mota ke mara la manu la kapra chapal khan sob yate ase. Hoise, moi la mota tu jaise, takhan ke moi kiman kole moi la mota ahibole nohoi na. Moi bacha iman chutu chutu. Moi kamai na khilabo na paribo. Takhan nadile moi etia kote para moi la bacha palibo? Moi la mota enia more la time bi nohoi to. Duita bonduk, duita guli paise to. Acha. Etia tai ekla tai jai na thana te kiba kurna bohi na ase to tai. Tai nijore mari kina tai nijore thana te jala ase. Enia nakur lage. Moi bi chutu para shadi kurise. Bacha bi chutu chutu ase. Etia moi ki kam kurna moi la bacha moi palibo? Etia moi la bacha bi school ja ase duijon. Chutu wala na jai. To moi ki kun sabo, moi la bacha kun sabo, moi bi hajira kurna khabo na pare. Komjor ase. Tai khan itu incident te tai khan tinjun thakise koto. Dusra time te bi tai khan enika log pai na? Ekbar jhagara hoisile, hoi. Ekbar na, moi la chukri, itu chutu wala bukha time te, ekbar takhan, "Tui ke rukhibi ek din sabo," ena koisile, itu mota to. Acha, apuni ke? Nai, nai, moi la mota tai jun jhagara ho time te, moi la mota la naam to Ajay ase na. Acha. "Ajay, ek din rukhibi, moi tui ke sabo," ena koisile tai na. Itu koa piche para, tai itu bodla to loi thakisile, itu din te bi moi tai ke phuslai phuslai na rakhi thakisile, hoile bi itu din to moi ekko najane. Moi morning te utha time te moi la mota to yate giri kena thakise. Kiman baji nishina te thakise itu? 5 te ase. 5 enia te? Hoi. Tate para uthai na moi yate rakhi na uncle khan ke matibole jaise. Acha. Kiman baji nishina te thakise itu? 5 te ase. 5 enia te? Hoi. Tate para uthai na moi yate rakhi na uncle khan ke matibole jaise. Acha. Aro dusra time te bi tai khan ahi na nahe ghor te? Ahe, tai khan hodai ahi thake. Tai khan yate buhi kena modu khai thakise na chuka bitor te? Yate khai thakise. Yate khai thakise. Aro apuni in case dusra time te apuni la mota thaki am de na thaki am de inya bi ahe na nahe etu khan to aro ghor te bi? Tai khan ghor te osor te he ase koise na? Ene ahe, ghor te bi ahi thake tai khan na. Ahi na moi la mota nathakile bi moi logote kotha sotha kurina jai jai tai na. Ahi thake aha tu. Acha. Aro ini dusra time te bi eku inika alag biya behavior nohoile inian bi eku thakishe na thaka nai? Nai, etu khan te thaka nai tai na. Baatchit khan to bhal bhal kuri kena apuni khan to na. Hoile bi tai la na olop ekta tai mon te ekta rakhi kena he moi la mota ke enia mara la ase. Etu maribo koina he takhan mara la ase to. Etu moi hila time te bi tai la etu tu pura ulai jaise upor te. Eku nai hoise. To etu tai maribo koina mara la ase to. Na moi la bacha bi moi ke sabole manu bi nai hoise. Itu manu apuni la mota ke morai dia to, bunduk pra morai dia to. Tai dusra time te bi tai itu bunduk dhuri kena Oi, hodai tai ine time time te bing fire kuri thake. Acha. Bunduk na, ine ghor osor te fire ekta kuri thake tai. Hodai kuri thake. Aro tai dusra time te bi aim te bunduk tu dhuri kena ahe na? Nai, nai, tai shikar ja time te dhuribo, ahibo, rakhibo, ena kuri thakisile. Acha. To kali tai khan ahi, porson Sunday rati to. Sunday rati tai khan ahi kena boa la time te, utu rati te bi bunduk ana to apuni bi dikhishi na? Nai, bunduk ana nai. Acha, ana nai. Hoi, ana nai. 9 te ase na, takhan bunduk ana nai. To moi mota ke koise, "Najabi, ghumai jabi, takhan jabole koile, jabole dibi," koise de. To mota to moi bi jabo koina, moi la uncle, tai aro etu mota na, takhan tinjun jaise. Jai kena, "Thik ase, apni khan jabo koile jabi, moi ghumai jabo," koina, moi to bacha loi kena ghumai jaise. Moi tate bunduk phuta bi moi najane. Mota ke mari kena ase bi moi najane na. Rati te, morning te 5 baji te jai na uthi kena, "Ai, moi la mota to kot jaise ho?" koina bisara to, mota to yate ghumai jaise. To moi bi murise koina najane. Moi bi sas tai la chest dabai kena, moi la muk tu tai ke di kena, sas di thakise. Hoile bi, jai na uncle ke, utu uncle ke mati kena he, "Nai, buini, tai tu nabachibo," ena koise. To aro ekbar, etu uncle wala to Nepali na ki manu ase tai bi? Nepali ase. Acha, tai khan bi tate apni khan nishina farm kuri kena bohi thake? Gahori, saguli khan na. Acha. Aro etu tai khan utu rati tinjun thakia de, ekjun bi Nepali ase koa to, tai bi farm sai kena bohi thake manu laga? Tai to moi logote bohe na. Kam sam alag kuribo. Yate khabo, yate bohibo, enia thaka la ase. Apuni khan lot, hoi, hoi, apuni khan lot thaki thakishe. Hoi, moi to logote. Tai bi itya tai lot eku contact nai na? Nai, tai phone number bi, phone bi nacholai, tai la passport bi, phone khan bi, nam, photo khan bi eku nai. Acha. Aru apuni khan yate farmhouse te ketia para ahina thaki ase? Moikhan itya itu sal milai 4 sal hoina ase. 4 sal wala. Apuni khan la malik to bi ki manu ase? Athazo ase. Itu Navodaya school te teacher ekta ase, Athazo koina na. To buini, apuni laga mota yate morai dia laga kotha opor te apuni la bhabana te bi ki ase? Yate hi morai dia la ase na alag jaga kunba te mari kena ani na rakhi dishe la? Moi la bhabana te moi koi dibo na. Moi la mota ke yate mara nai. Takhan opor te jai kena tai bonduk sunduk loi kena tai mari kena moi la mota ke yate rakhi kena tai sida thana te jala ase. Acha. Moi la mota morise koina na, tai bhoi para he tai thana te jai na gusi na ase to. Aro ekjon tu nai, uncle tu na, tai tu polaise. Gola bi dabai na ase. Mota ke? Gola tai ke bi mara mari kura laga nishan na, khan. Kala kala ase. Acha. Gola te bi. Gola aro body gao alag khan te bi na? Hoi, dagi ase. Aro utu mota ke bi tai chimta la na, je moikhan pinch kure na, itu bi dagi hoina ase bishi. Acha, to tai laga baji kuri kena, napari kena, mari di kena. Moi bhabna to takhan duijon hoise, moi la mota bi nisha lagi jaise na. Takhan enia kurna, takhan duijon milise, to ekjon to ki kuribo paribo? Ekjon to naparibo na. To napari kena moi la mota ke ekjon para dabai kena ekjon para mara la ase. Itu manu ke pa nai. Itu manu ke bisari ase. Aro police khan para bi itu la opor te ki koi ase, ekjon wala laga to? Itu to bisara nai, moikhan enia koi na aina case kurise takhan na. Jakali aise na, huda hudi kurise. Kun kun ase koise. Mon ase. Itu kapra bi moi ke khuli kena sabi, khun ase nai koina moi ke koise. Hoile bi khun to pa nai. Itu marile bi khun to kapra te nathakibo. Polaise, moi hoile bi police khan koa to, oh, to khan ke loa nai to tai. Main to hoile na, kun para marise itu la nam khan lobo lage to. Na, itu la nam tai para enia marise de koina itu khan loa nai. Khali moikhan la kotha he loi kena ase report te na. Acha. Alag manu la, itu manu para marise koina itu loa nai. Culprit laga information tu eku loa nai, etia tak te. Itu loa nai. Itu 48 ase, tai la years. Tai khan tinjon majot te victim apuni la mota ke morai di kena jai jaise. Bunduk pa mari dia wala Sema ke uthai kena police pa thana te rakhi na ase koise. Tai nijore jai na ase. Tai nijor jaise, aro etia police la custody te ase na. To etia aro tinta wala manu to Nepali manu wala to tai laga naam aro details khan Tai la naam tu Monka ase, years tu 48 ase na. Acha. Hoilebi moi tai la photo khan tai la, tai kote bohe etu date kiba kuribo napari kena ase. Acha. To tai ase, apuni khan la family lot ahina thaki thakishe. Hoi, moi logote. To tai yate hi gumai kena yate hi bhat khai. Hoi. Tai bi apuni la mota ke kam khan te help kore. Tai bi kiman sal nishina apuni khan lot thaki thakishe? Na, iman sal nohoi. Tai 3 mohina hoi thakishe moi logote ahina na. Acha. Tai tate bi etu high school te bohi thakishe na. High school te boha tu tai tel khan ki ki chor kuri kena malik tu log paile guli mar dibo koi kena. Acha, tai polai thakishe. Hoi. To moi la ghor te aha para moi bi, "Acha, thik ase uncle, apni bi aise, moi ke bi modot dibo," koi kena moi bi rakhishe tai kena. Acha. To tai to puila para jani jana manu thakishe na, utu time te log pala thakishe? Nai, puila para ase, moikhan uncle koi kena, moi la baba to tai khandan nai na, baba para morom para chokra mani kena rakha la, tai na. Eneka rakha la. Acha. To apuni la mobile bi u tate khuri rakha la te thakishe koishe, aro puisa khan bi apuni para chor kurishe koishe na, etu kiman nishina puisa? 3000. 3000 nishina na. Dusra time te to ketia bi inian hua nai na, puisa khan hara baji kura? Nai, nai. Jiman modu khaile bi, ekbar bi enia gondogol bi hua nai, ekbar bi enia hua nai. Etu din te he enia hoi jala ase. Moi Moria laga ama na, aro ghor bhitor te bhal laula sokra, modu khale bi manu logot jhagra phot nakore. Manu jukai loise koile tai tu gussa uthe, jhagra lage. Eneka moi bhal laula sida sokra moi kote pabo ma'am? Kote pabo? Moi laga choto choto bacha tinjon ase. Moi laga sokra maiki ke kun palibo, kun sabo? Ma'am, apuni khan hath te dise, aro sorkar laga hath te dise etu. Charijon ama bacha ke apuni khan he sai dibi. Etu para moi iman he kobo, ma'am. Ami etu Moria laga bhai ase. Ami eta kobole mon tu, ja manu tu jaise hoi, ki koribo, eta thakia manu karne tu bhabi dibole, bhabi dile bhal. Aru etu opor te, etia tu kobo koile bi ki kobo? Koa nisina apnan media khan ke aro sorkar ke he moikhan tu taila bacha khan ke, taila maiki khan ke bi olop apnan he kiba kurina olop insaf ekta pabole la ene ekta kuri dise. Etu karne ami kobole mon tu bishi lamba koi thakile bi ki kobo na. Etu karne morom ba taila maiki bacha karne to olop apnan media khan aro sorkar pra mili kena olop tahan ke sai dile to bhal na. Ami tu etu he lage ami. Acha, bhai, apni dukh ase hoile bi aro ekta question hudi dibo moi pra. Etu apni khan pra, etu Sema ekta manu pra morai dishe koa toh na. Tai lot bi apni khan pra baatchit kuribo parishe na para nai? Kile mari dishe, nohoile ki jhagra olaishe, ki nimite enika kotha kobole dia nai? Enia kotha ko kobole dia nai. Ami khan jai na taila ene chera hoile sabo koina ja time te ami khan ke dikha logote police pra tai ke side kuri dishe. Mane moikhan log pai na kine by chance jaga bi hobo la na bhabna hoise wala takhan, tahan alag kuri dise tai ke. Aro police pra bi tai khan etu la opor te investigation khan kura laga, huda hudi khan eku kura laga, apni khan ke bi khobor dise na dia nai? Enia la eku khobor dia. Ami khan bisara ase eku nohoi. Taila sathi ekjon toh polai ase, hoile bi ami khan bisari lobo, dhuri lobo, eku nohoi. Hoile bi etia toh naparile bi aste hoile dhuribo moikhan. Ta police khan pra enia toh koi kena ase. Hoile bi ki jane, log pabole pare, napabole bi pare, etu toh kobole napare na. Etu para ami khan toh takhan family logote eneka mili na kotha kuribo ekbar. Ami khan family aru takhan la family na mili na kotha kuribo koa toh. Naga manu la niyam te eneka kiba kuria laga, kotha ena kuria laga ena nai koise. Kun pra koise etu? Etu culprit laga family khan pra? Takhan la family bi nohoi kena ekta takhan la guardian hoi kena kali ekjon ahisile thana te na. Tai bi ena koi thakise. Aro etu kheti laga malik, mane dada thaki ase farm laga malik tu tai bi koi thakise. Aji morning te ghor te ahisile takhan. Takhan ena koi thakise. Eneka hua tu ami khan jola bahar kuri diye takhan ke bosti pra. Hoile bi aro eneka khandan khandan eneka kotha kuribole laga ami khan tu eneka tu nakure, ena koise takhan pra na. Etu pra ami khan tu ekbar tahan ke hoi jhagra kuribo eneka la eku bi nohoi na. Hoile bi ekbar mili kena ekbar kotha kuribo. Tai laga ghor manu pra bi galti kurise, ki jane moi la dada bi galti kurina thakisile hola. Etu ami khan najane na. Etu karne galti ki ase ki nai etu tu ene kotha kurina mane ekjon ekjon milibo eneka la kotha te thakisile hoile bi tahan niyam nai eneka tu nakure moikhan ena koise, upai nai etu karne. Apni khan para etu la jawab te eku hudia nai etu. Thik ase koina rakhi dishe. To ena hoile to moikhan bi koi thakisile, ebar to kotha kuri dile bhal thakise. To request kuri dile bi tahan utu ekjon kali police thana te ekta ahishe na. Tai sahab ekjon ahishe, to tai bi koi thakishe, ami khan to eneka to nakore, etu karne moi he taikhan la side te ami guardian hoina ahi ase, risk ami ase, taikhan laga na. Eku nohoi. Are etu ke tu duri kena ase, hoile bi utu ekjon ke bi duribo, eku nohoi, aste aste para ami khan ase. Hoile bi ami khan to eneka family eneka log nakore, eneka he koise taikhan. Acha, manu apuni la dada mora morishe na. Puisa para to wapas ani bole bi nohoi. Nohoi. Hoile bi tai khan para etu culprit khan la family khan para apuni khan ke etia tak puisa khan help khan eku di kena ase na nai? Utu tu najane, ki jane, moi kali napuncha age te kiba kibi eku eneka la eku hoise na howa nai najane. Hoile bi aji morning bi etu ene rakhibi koina 3000 dina jaise koise tai aji morning te. Acha, etu farm la malik para na. Farm la malik para. Hoi. Tai khan laga. Etu farm la malik. Acha, apuni khan la. Hoi. Dada la. Hoi. Dada la etu farm malik na. Tai para 3000 aji morning dina jaise. Dada maiki la hat te na. Etu apni cholai thakibi koina na dina jaise. Hoile bi culprit khan la family khan la to kunba bi eku dia nai to. Eku bi dia nai. Aro phone te hoile bi kotha koishe na koa nai? Ami khan phone te, ami khan ja kali police thana te thaka time te, dada ke ephale postmortem kuribole loi ja time te, ami khan kunba thana te thakise to, aro kunba to postmortem kuribole jaise. Ena thaka time te, ki koi, tahan la family ke ami khan phone kurisile, tai la baba na bhai ke phone kurise. Thik ase, ahibo, olop rukhibi, ahibo koa to. Aji to bi puncha nai takhan. Ami khan police thana te bi bishi deri rukhise. To nahia hoise, 1 ghanta opor hoise, nahia. Etu karne ki hoise na, koina phone kurisile aro switch off hoi jaise phone. Etu time para switch off hua to aji tak switch off ase takhan. Acha. viewers khan, moi khan pra yate etia deceased Ajay laga ama, tai laga wife aro tai laga immediate brother, tai khan tinjun lot baatchit kuri kena information pa la hisab te apni khan pra hunibo pa nishina, maiki pra koa toh hoishe koile, tai khan sam phane pra tai khan mudu khai kena tai khan baatchit kuri kena yate bahar te tai khan khai kena buhi thakishe koishe. Aro maiki toh dukh paishe din te toh tai bi bacha khan loi kena tai khan bhat khan khai na tai khan gumai jaishe koishe, room bithor te jai kena ghor bithor te. Maiki la bhabana hisab te dead body toh yate thakishe, hoile bi tai pra koa toh yate morai dia nai na ki bhabi ase. Kile mane tai khan khai na buhi time te tai khan tinjun milai na thakishe koishe, aro tai khan ekbar bahar olaishe koishe. To maiki la bhabana la hisab te toh tai khan mara mari kuri kena, jhagra kuri kena, tate pra bunduk pra mari di kena mota ke yate ani na lash toh rakhi dishe na ki inya koi ase. Itu kile maiki pra inya koi ase koile, age te jai kena ekta shed ekta ase, tate one of the accomplice laga kapra khan tate shed te rakhi na thakishe koishe. Aro maiki pra koa la hisab te itu accomplice wala juntu Nepali ekjun ase, tai toh itu family lot etia toh 3 mohina nishina ahi kena tai khan lot yate kam kuri kena tai khan lot family lot, Ajay la family lot thaki thakishe koishe. Hoile bi etia toh utu incident piche te toh itu accomplice wala, itu Nepali wala toh missing ase. Tai laga phone eku nai, tai la details eku nai, tai polai jaishe eku nai. Etia tak itu ase. Police pra itu la opor te janbin kuri ase na nai, moi khan pra itu piche te khobor lobo. Hoile bi aro moi khan pra jani na ja la hisab te bunduk mari dia, juntu ekta muzzle loading pra marishe, tai toh tai nijor jai kena surrender kurishe koishe police ke, aro tai etia police la custody te ase koishe. Hoile bi moi khan pra maiki pra koa, ama khan pra koa, aro bhai pra koa la itu sob milai kena saishe koile itu ekjun la kam hi nohoi. Kile mane itu Ajay muri ja toh tai la yate gola khan te nishan bi thakishe koishe, hat pra inya dura laga, aro gao te bi inya mara mari kura laga nishan thakishe koishe. Aro family, brother of the deceased, Ajay laga bhai pra bi koa la hisab te tai khan pra itu culprit ke thana te jai kena tai khan pra police custody te thaki time te tai ke log pabo kena jai time te tai ke sa la opor te phat sai time te tai la gao khan te bi nishan thakishe koishe. To moi khan pra etia jani pa toh itu sob bhabi kena sai kena jaishe koile itu tinjun Nepali ekjun, Ajay toh aro itu culprit toh tai khan tinjun mili kena tai khan jhagra kuri kena kun pra kun ke marishe, ahi kena dead body yate thakishe. Tate ekjun toh thana te ase aro ekjun toh polai jai kena ase. Etia bi police pra nadhuri kena ase koina itu jani pai ase. Ahibi viewers khan, apni khan ke dikhai lobo. Yate left side te hoishe koile itu deceased Ajay laga ghor toh ase yate opor te. Aro culprit juntu etia tak sob manu ase, ma manu ase koina jani pai ase, tai la ghor toh yate ase. Etia toh tai khan la family toh yate kun bi nai. Tai khan yate pra khobor hisab te toh tai khan yate pra olai kena district tate jai kena tai khan refuge kuri ase ena koishe. Khandan manu la ghor te ase na, chinya manu la ghor te ase na, kot ase etu detail pra najane, hoile bi etia tak te tai khan victim khan la family ke bi avoid kuri kena tai khan enika ase koina jani pai ase. Aro identity of the culprit toh hoishe koile tai toh by birth Sema ase, hoile bi tai la ama lot hi thaki kena, tai la ama pra hi sai dina uthia toh tai etia toh Angami la identity use kuri kena thaki ase koina jani pai ase. Aro koa nishina toh etia toh deceased laga maiki hobi aro ama pra hobi, tai khan pra koa la hisab te apni khan pra bi dikhibo paishe, bacha chutu chutu hi ase tinta. Etu etia toh etu culprit laga family khan pra kuntu guli mari dia la family khan pra sai dile bishi bhal hobo koina tai khan pra request kuri ase. Aro etu incident tu hoishe koile Sunday te aro Monday te tai pra jai kena police la custody te gusi jai. Hoile bi aji tak te etu culprit khan la family khan pra tai khan ke victim khan la family khan pra request kurina log pabole kiman bar phone kurile bi switch off aro log pabo, log pabo ena hoina tai khan ke avoid kurikena ahi ase koishe. Aro ek bar toh ena koi ase ki custom te enika nai, log paji kurikena kotha batchit kura laga nai ena hoina tai khan ke etia tak avoid kurikena ahi ase koishe. To thik ase, culprit to etia to police custody te ase, hoile bi family khan, victim Ajay laga family khan pra request kurikena bindi kura to tai khan la family bacha khan ke sai dibi kurikena culprit khan la family ke request kuri ase. To culprit khan la family khan pra bi etu la opor te ketia respond kuribo? Tai khan pra request kura nishina tai khan laga financially tai khan ke sai dibo na nasai dibo, etu laga bi ekta question ase. To etu ase ground zero pra report to moi khan pra apni khan ke details ani dia to maiki lot bi kotha koishe, ama lot bi kotha koishe, aro bhai lot bi kotha koishe. To etu ase victim khan la family la side pra khobor to. Ahibi, etia moi khan pra police la opor te bi jai kena tai khan pra bi etu la opor te, etu case la opor te ki ase aro investigation to kinia jai ase etu la opor te, etu missing wala to bi thura khaishe na kha nai aro etu la opor te olop details pra sai lobo. viewers khan, moi khan etia yate SP office Kohima te ahi kena ase, aro SP PRO Sori Solot baatchit kuri kena off the camera tai para moikhan ke etu Ajay morai dia laga etu murder case la opor te details olop dishe, aro etu koa nishina toh accused toh hoishe koile Medo Selo ase koishe, aro Ajay toh muri jawala toh deceased toh 35 years old ase, aro koa nishina toh taijen toh farm house te taijen baatchit kuri kena buhi te rati te around 11 PM te taijen jhagara khan bi olai kena tai la etu Medo Selo laga muzzle loading gun uthai kena taijen jhagara kuri kena accidentally shoot kurishe koi kena koishe. Aro etu la matter la opor te investigation etia bi jai ase koina jani paishe, aro etu tai la muzzle loading gun juntu para Ajay ke shoot kurishe, etu bi hand over kurishe koina jani paishe. Etu la statement toh Medo Selo khan para tahan para etu police khan ke dia la side ase, aro alag side ekta toh family side members khan para toh koa toh police la hisab te toh taijen ekla Medo Selo aro Ajay ekla thakishe koishe. Hoile bi family members khan para koa la hisab te toh third person ekta thakishe koa ase, juntu ekta Nepali manu ekta thakishe, around 43 years old, aro tai toh 3 months nishina aro toh Ajay khan laga ghor te farm house te apni khan para video te dikhi pa nishina tate ahi kena etia toh 3 months nishina tai khan la ghor te ekilot thaki ase koina jani paishe. Aro etu incident rati te bi tai la wife, Ajay la wife para koa toh tai khan tinjun milai kena tai khan mudu khai kena buhi thakishe koishe. Aro morning te sai te toh tai la mota laga body ekla paishe koina jani pai ase. Toh koa nishina toh etia etu Medo Selo, etu accused toh tai toh police custody te ase, hoile bi ekta missing ase, juntu ase ekta Nepali manu, aro tai toh etia tak bi tai la khobor aro tai la information eku nai koina jani pai ase. Toh etu ekta developing story ase, etu la opor te details moikhan para aro jankari bhal para pa nai ki tai khan ki nimite jhagara kurishe, nohoishe koile ki hoishe, aro koa nishina toh victim laga maiki para Ajay laga body marks khan, nishan khan thakishe koishe. Body tai la gao khan te bi post mortem la report hisab te red marks khan tai ke mari dia laga, inya zokom kura laga, inya la nishan khan thakishe koishe. Aro tai ekla nohoi hoile bi etu victim khan laga brother, tai la family members khan para tai ke police station te rakhina thaki te tahan para request kuri kena ekbar tai ke log pabo koina jaina log pai te tai ke bi nishan khan thakishe koishe. To victim khan la family member khan la side laga story toh ase ki tai khan tinjun thakishe, Medo Selo, Ajay, deceased toh, aro ekta Nepali manu. Aro maiki laga bhabana ase ki tai khan tinjun hi mudu khai kena olop opor phane jai kena jhagara khan kuri kena wapas naha age te mota ke mari di kena tai la body toh ghor la bahar te rakhi dishe naki, inya koi ase maiki la side pra. Aro police la investigation toh etia underway ase, hoilebi police la report la hisab te toh etia tak te toh duita manu involved hi ase, juntu ase deceased aro ekta toh Medo Selo, juntu ase accused. To etu nishina etu ekta developing story ase. Aha din khan te police investigation khan la opor te moikhan para aro detail lui kena apni khan ke janai dibo, aro victim khan la side pra bi tai khan la details aro aha din khan te jani pabo. Etia karne etu ase. For more news and updates, keep watching Global Window. This is Nufo Ayer with video journalist Ari Jinger reporting from Kohima. Ready to launch your dream career? At Eagle Crest Training Academy and Consultancy, we offer expert training in hospitality, aviation, and cruise line. 100% job placement assistance in India and overseas, expert faculty and hands-on training, endless career opportunities worldwide. Your journey to success starts here.